Temeim amangba purtem ajak dangi, asen kümtetdakba Yisu Khrista temeim salem bener arur. Tanü iba temeshi amung nü asen Tsüngrem külemtsü asoshi ajak pela shishia agizüker. Asenok ajak temoatsü angutsü sarasadema amentsü aser angatsü mezüngbuba ayongzüker. Tsüngrem o dangi memeyipdang aser tang asenok akia maodang, nüngdak kar ni yamai metetdaktsüdi, mezüngbuba nung, lanurtem shinoksa, class 10 tatidang aser class 12 tatidang nung takok tajung nguogo. Dimapur Ao Baptist Arogo tenüng nung ajak nem tenüngsang agütsür, aser tarutsü nunga Tsüngremi takokba taküm kaka asütsü moajang ta sarasademtsür. Ano kar tamakok ngua lira bangla, asenok ajaki metetba ama tamakokji takok tongshi ta jembir. Anungji iba tamakok nungji ajemdaker külen ano tali tajungba aser temerangba inyaktsü tenzükdang, ano tangar dang nungi tajungba küma nenok aji Tsüngremi takok agütsütsü. Anungji tezü tanga mali ano meranga inyaktsü asoshi, ibaji mezüngbuba nenok den ibaji lemsateper, arogo nungeri nenok ajak asoshi maneni sarasadem nung yaritsü. Ano nüngdaka yamai shisemer, Dimapur Ao Baptist Arogoi theological students tem asoshi scholarship küm nung nisung 30 nem agüjasa arur. Aser taküm ya ano nisung kar asoshi agütsütsü lir. Anungji theology azünger kari taba theological scholarship asoshi apply sena lira bangla office nung asenok Mission Director Mr. Tushi Longkumer pa nungi osang agitsü asoshi ibaji metetdaktsür. Application koi ka arudir ibaji repranger külen deserving students tem nem shimer agütsür, anungji tejangra kar lira bangla nenoki apply asütsü asoshi ibaji mepishia metetdaktsür. Taoba senem nunga metetdaktsüogo, asenok August ita nung yagibo, aonung senep ya fellowship wise nung asenok agitsü. Anungji aonung fellowship, pei fellowship senep kidang oa agi asenoki külemtsü asoshi ibaji mepishia metetdaktsür. Saka Deobar anepdang yabo, asenok Deobar senepba yabo online ajanga tanü ama aser tang ama yasa asenoki agia aotsü. Anungji asenok ajaki iba tangatetba nungji tekülem nung mezütoki shilem agitsü asoshi ibaji mepishia metetdaktsür. Aonung senep asoshi arogoi SOP kar renema lir, anungji shinoksa iba tekülem nung tentir, ajaki ibaji kanga dang kümdanga follow asütsü asoshi ibaji mepishia metetdaktsür. Tanü ya Clark Memorial Higher Secondary School Sunday asenok ABAM calendar nung lir. Anungji iba asoshiji sarasademtsütsü, aser ano asenok tanü mezüng Sunday ya birthday amongtsübur asoshi, August ita nung birthday shinok amonger parnok asoshi sarasademtsüba anogo lir. Anungji birthday bur asoshi aser Clark Memorial Higher Secondary School asoshi Reverend Wati Kichu, Associate Pastor, pai sarasademtsü. Aser iba sülenji ano asenoki teloki ken ka tentsü, ken number 31, aser ibaji tener külen ano senep tenzüka sarasademtsü Mr. N. Lanu Aier Deacon pai sarasademtsü, anungji ibaji ka sülen ka ta agitsü asoshi asenoki mapang agütsür. Asen arogoi mezüng Deobar ita shia, iba ita nung asortem atema aji sarasadema mapang agir. Iba denji repsema tanü ya Clark Memorial Higher Secondary School Sunday lir. Anungji tan August ita nung asortem atema aser Clark Memorial Higher Secondary School atema sarasadema agitsü. Ibaji masüdang ni Tsüngrem o ka yamai azünger. Isaiah tapu 58 tukong 11. Kibubai na maneni nüka alitsü, aser chiyongtsü tajung agi na temulung südaktsütsü. Aser pai ne tashi tasen kümdaktsütsü, aser tzü jungjunga agütsüba atsüki ama, aser mesüpi aliba ayongtsü ama alitsü. Tsüngrem moajanga, asenok ajak moajang, sarasademer. Temeshi takoksang kodaker Kibuba Tsüngrem, Ne chirtemi ne nem tenüngsang tetushi konang ajak agütsür. Kibuba na dang ozü Tsüngrem, ozü tekümzüker, ozü temoatsür, ozü teyarir. Tsüngrem temadak Tsüngrem, Kibur temadak Kibur, ozü temoatsür. Kibuba ne tenüng asanger. Tanüba ne chirtem ajak külemi longjemer, Kibuba ne tenüng asanger. Maneni Kibuba Tsüngrem, tan ita, August ita nung, nüburtem koi naka nai iba alima yagi ne sentong nung yoka, Kibuba Tsüngrem pei asoba anogo bilemteta munger, Kibuba Tsüngremi ne chir shanü moajang. Yamaji küm ka ajungba, küm ana ajungba, küm ter ajungba, metsü semer lir tenem roker tashi, Kibuba Tsüngrem yamaji nai arishi balala moatsüogo, Oba ne tenüng asanger. Kümtem sü yarudang, ne temoatsü nung takok nung naniba asoshi Oba ne tenüng asanger. Ne temoatsütem, kümtem sü yarudang züngdanga Kibuba Tsüngrem ne chirtemi ne nem tenüngsang agütsütettsüsa nai moajang. Maneni arishi anogo tasen ka tenzükdang, Kibuba ne chir shanam, taküm arishi anogo moajang, takok tajung moajang, tanela nung anogo shia asen den shia, yamaji alishi nung tai na kümdang, tanela nunga anogo shia asen den shia tasen akümba mapang ka sütettsü Kibuba Tsüngremi moajang. Adianu kar danga pei asoba ita amungdang, anogo amungdang, alishi temang nung timtem khuret kar danga lira, Kibuba Tsüngremi taneptsü agüjang, anisüngzüktsü agüjang. Kibuba Tsüngrem yamaji pei arishi anogo tasen ka tenzükdang, temoatsü nung tenzüka aor, taruba küma kasa anogo ajuruteptettsüsa, Kibuba Tsüngremi taküm arishi anogo moajang ta sarasademer. Maneni Kibuba Tsüngrem nai jatepba ne tenzüker Doctor Clark shiba ozü Ao lima dang yok, pa tenüng nung Kibuba Tsüngrem koba Clark Memorial Higher Secondary School tenzüker, küm noklang tema Kibuba iba school ajanga, Naga kin balalatem, Aortem, nüburtem aika alima shisatsü, tanela shisatsü renlokba nung tenzüka arudaki Oba onoki ne tenüng asanger. Iba school nung tenzükertem, yamaji Kibuba board membertem, principal ya anir tesayurtem, aser stafftem koi naka lir, studentstem koi naka lir, parnok ajak asoshi onoki sarasademer. Kibuba Tsüngremi parnok ajak moajang, tesayurtemi tali bendanga tenzükba ajanga, Kibuba tarutsü lanu putu asoshi, tarutsü lima asoshi, Kibuba Tsüngrem yamaji lanurtem jenti takoker taküm kaka sütettsüsa, Kibuba Tsüngremi tesayurtem ajak bendang amshiang. Lanurtem koi naka iba school nung züngdaki, parnok ajak alima shisatsü anguba den, tanela Kibuba jenjanger nema, Impur lima toktsüdang Kibuba Tsüngrem yamaji, Tsüngrem metetba lanur kaka, nükjidong tongtepba lanur kaka sütettsü nai moajang, iba school ka dang asütsü, Kibuba Tsüngrem shirnoksa nai tenüng teta jatata lir, Kibuba nai board membertem ajak nai moajang, parnoki mangdang ta sentong, Kibuba tejangraba ta sentong, Kibuba tarutsü nükla nung school tajungtiba nung anepalua ka dang sütettsü Kibuba Tsüngrem moajang. Na maru tashi iba school yagi Kibuba Tsüngrem alima shisatsü agütsüba, aser yamaji ne o nung tera yanga, ne o sayuba nung shilem tajung agitettsüsa iba school moajang ta onoki ne tsüngdang sarasademer. Ner chirtem ajak külemi longjemer. Ni nelar tila tibai, Kibuba Tsüngrem tan August ita nung asortem, Kibuba Tsüngrem ne chirtem ajak asoshi temoatsü meshia, aser Clark Memorial Higher Secondary asoshi taochi meshia Yisu tenüng nung sarasademer, Oba nai kodem longer yamaji dang sa. Amen. Tekülem tenzüka, asenok ajak külemi longjemer, kü linük ne meyong ta asüba ken, Züngdangba 31, asenok ajaki külemi shilem agia Tsüngrem tenüngsanga tendi. Sangto. tenem ayong ajak ni meimer koda tesüngmangtsü. Ozü linük nemyong onoki na tushir na takoksang. Ozü tsüraburi senglong Tsüngrem külem aji saka kibur nai yariang. Ozü Tebu Tsüngrem neji agütsüsang ne ken tentsür. Ozü lima ne kang sangwa lenaniang ashi tulu agi kümzükangma. Asenok den sarasademdi. Ajak madak taoksang, Kibur taküm Tsüngrem, iba temeshi amung nü anepdang, ne chirtemi, iba tekülem kidang, külemi longjemer mekülemtetakasa, pei kidang nungi, aser jaka balala nungi, media balala ajanga, onok tanela nung ka küma longjemer, na külemtsü tenzükdang, O Kibur taküm Tsüngrem, na kotaker kechiba lapoker, tanela temeshi alua agi, na onok den tena, tekülemer ajak moajang ta ne dang sarasademer. Kibur taküm Tsüngrem, tanü alima, tamang tia kati meneper, COVID wara ajanga, kidang, ajaki meima alila, ajaki meima alisang, sama adoker, temulung shirang süta, mangyim tia nung aliba, kibongtem aika dang lir. O Kibuba taküm Tsüngrem, onoki parnok kibongtem asoshi, tanep, ne dang taochi meshija, tesünep, ani süngzük agüjang ni ta sarasademtsür. Ano koi naka Kibuba, iba COVID wara agi tonger. Aser aji dang masü, ano shirang balala agi tonger, hospital balala nung, aser pei kidang, shirang pa ipten nung, aya kotena mejanga lir. O Kibuba taküm Tsüngrem, onoki parnok asoshi bilemteter, ne taochi taka süngdoka, nai parnok dak kongshia, taneptsü agüjang ta sarasademtsür. Kibuba taküm Tsüngrem, ano onoki iba COVID wara anepalutsü asoshi, aser nüburtem kümzüka yutsü asoshi, ano Chief Minister anir, Minister MLA-tem, aser district nung Deputy Commissioner anir, yimsüsürtem koi nükati, temzüng balala renema, nütsüng nübur wazüka toktsütsü asoshi inyaker, nai parnok nem shisatsü agüjang, aser Kibuba taküm Tsüngrem, parnok kümzüka tokjang, aser iba temzüng kübok, nütsüng nüburtemi tashi anga nidaktsü, nai tangatetba shisatsü agüjang ta sarasademer. Kibur taküm Tsüngrem, onok ajak melena, ano iba wara anepalutsü asoshi, frontline workertem, doctor nursetem, mang anepalurtem, ano mapa balala nung engage sa alirtem, koi naka lir Kibuba, onoki parnok asoshi sarasademer. Nai parnok taka nung taneptsü tashi agüjang, aser Kibuba, parnok wazüka, parnok taküm kümzüka tokjang ni ta sarasademtsür. O Kibuba taküm Tsüngrem, iba alima nung onok meimchir, alishi timtem khuret balala ajurudang, aser temang shi nung ayako tena timatemdang, na melena ani süngzük agütsür ozü sanükertem lir. Kibuba taküm Tsüngrem, tanü COVID wara nung, onoki shirangertem, tasürtem anasa aotsü, kinungertemi, metemertemi, kiyongertemi Kibuba makoker. Saka Kibuba, item shiangertem anisüngzük agütsütsü asoshi, ozü sa nükertem parnok oa ki anisüngzük agütsür, ano ashidang masü, doctor nurse temi anepalur, tasüba agi kodang meneptir, iba tasübang funeral agitsü, aser leper kümbang, tonga tatembang, item ajak sa nükertema anepalur. O Kibuba taküm Tsüngrem, ozü sa nükertem, onok nütsüng nübur dak alaka, parnok dak balaka tashi mali, saka Kibuba, parnok taküm shia, ne Tanela jung agi, parnok taküm kümzüka, wazüka tokjang ni ta, nütsüng nübur ajak tenüng nung, parnok asoshi sarasademtsür. Kibuba taküm Tsüngrem, onoki ne dang sarasadema ataba ama, ozü jala jabasotem, class 10 nung, aser 12 nung, koi naka final exam nung, takok tajung odaktsüogo, onoki item asoshi nenem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Kibuba taküm Tsüngrem, parnok alima shisatsü bushiba jenjang tuluba nung süter, ano jenjang temaba nung ajemoka jembia inyaka aodang nai parnok nem shisatsü agüjang, aser kodanga ne temeim mama toki, parnoki ne dak rangloker jajaba jala jabaso asütsü, tangatetba shisatsü agüjang ta sarasademtsür. Kibuba taküm Tsüngrem, ano koi naka tamakok ngur, temulungjang nung mepelateti, shisa pelua tezü danga lir. O Kibuba taküm Tsüngrem, nai parnok taküm shia nem tasütait tekümküm shisatsü agüjang, aser iba tamakok tia ajanga ano, parnok ano tsüngtep tasen ka nung, ne dak rangloker, tali asen den shia parnok mapa tajung asoshi inyaktsü, aser taküm nung takok tajung otettsüsa, nai parnok nem iba maongka lapokjang ta sarasademer. Kibuba taküm Tsüngrem, iba arogo ne dang sarasadema, missionary arogo asütsü ayongzükba ama, O Kibuba taküm Tsüngrem, iba arogo mission field ana, Plain Karbi Mission Field aser Arunachal nung field director anir, missionarytem koi naka lir, aser ano ajidang masü, iba arogo jala jabasotem koi naka, India lima tesem balala nung, aser abroad nung agi missionarytem lir. O Kibuba, na tenzüktsü asoshi, iba alima nungbo, alima timtem khuret, turukrong, aser yamaji ayatsüra jenti dang lir, saka Kibuba, ne wadang mechi, nai parnok taküm shia, kibong shia nai ajungkoda, item lendong tinem ajak nai kümzüka, sama aliba nüburtem aniarutsü mechi, Kibuba nai parnok taküm aser kibongtem ajungkoda amshiang ta sarasademtsür. Kibuba taküm Tsüngrem, ano iba arogo chirtem koi naka alima taküm chiyungtsü asoshi, wadang balala nung süter, India lima tesem balala nung oa ki lir. Kibuba, onoki parnok asoshi sarasademer. Khristan kibong tajung ka nung ya adokba, jala jabaso ka ama, parnok mapa nung ochishia, nendaka, temeim keta inyakba ajanga, ano na memetetba nüburtema, parnok mapa ajanga, parnok ne temeim meteta akümtsü, jala jabasotem taküm shia nem, parnok taküm nung nükla tajung yur jajaba taküm asütsü, tangatetba shisatsü agüjang ta sarasademer. Kibur taküm Tsüngrem, tanü iba temeshi anepdang, onoki temulungjang ka aser külemi iba sentong tenzüka aodang, Kibuba taküm Tsüngrem, shilem agirtem taküm shia, ne tanela ainma nung ajungkoda amshiang. Tongtibangsa, ozü sa nüker shibai, ne tanela chiyungtsü rem lanu, onok nütsüng nüburtem nem angana agütsütsüba lir. Nai nelar taküm ne tanela ainma nung ajungkodang, aser pai angana agütsüba agizüka chitettsüsa, anga aliba nüburtem ajak mulungjang kishi lapokja, ne tanela ain agi nai taküm shia moajang ni ta ne dang taoji meshia sarasademer. Kibur taküm Tsüngrem, tang nungi tenzüker, iba sentong matem tashi, ne taochi onok ajak madak tena, Nai item sentong ajak bendanga kiang ta ne dang taochi meshia sarasademer. Saka Kibuba, nai koda mulunger, yamaji dang sang. Amen. Asenok den tenla meshiteta sarasademdi. Kodaker Tsüngrem, na külemtsü asoshi onok nem nai maongka agütsü, aser Kibuba na külemba den külemi, onok temulungjang tenla ne nem agütsütsü, taküm tenla ne nem agütsütsü, onok sempet tenla ne nem agütsütsü, aser nai moatsüba rongsen nungi ne dangi tenla bena arutsüsa nai maongka agütsü nung ne tenüng asanger. Amangba purtem shinoki ne dangi nai moatsüba nungi tenla tapu balala bena aruagi agütsüogo. Nai parnok taküm kibong maneni moajang, aser yamaji Kibuba taküm Tsüngrem oba ne wadang nung shilem tajungtiba nung agia otettsüsa nai parnok ne temoatsü agi semdangang ta sarasademer. Iba tenla aser tenlar kibongtem takümtem ne ket nung bendanga tokja sarasademer, oba ne mulung sang. Amen. Asenok den, ni tanap azüngtsü asoshi shimtetba laiji, Yakob tapu 4 tokong 7 nungi 12 tashi, Yakob tapu 4 tokong 7 nungi 12 tashi ni yamai azünger. Anungji Tsüngrem kübok liang, aser mojing nokdangang, aser pai nenok nungi jina aotsü. Tsüngrem anasai arung aser pai nenok anasai arutsü, nenok temenen purtem, nenok teka merükang, nenok temulung ana atenba purtem, nenok temulung meshitetang. Jashia mang yimang aser jibang, nenok menüba tajiba kümang, aser nenok pelaba khuret kümang. Kibuba madang nenok sanga ajemalua kümang, aser pai nenok oludaktsütsü. Adianutem, nenok kati ka anema tejembi. Shibai pei adianu anema jembir aser pei adianu o bendanger, pai ozüng anema jembir aser ozüng o bendanger. Saka nai ozüng o bendangra, na ozüng benshir masü, saka o bendanger ka akümer. Ozüng agütsür aser o bendanger ka lir, oda shibai kümzüktsü aser samatsütsü akoker, pa ka dang lir, saka ne kiyonger o bendanger na shiba. Ibai Tsüngrem o lir, Tsüngrem o ajanga tangashirtem ajak maneni moajang. Tanü asenok den tekülem nung kulisütsü, ken ajanga kulisütsü asoshi, Mr. Tulu aser Mrs. Asenla tenanem mapang agütsür. Have you ever thought there is someone standing there by your side? Do you feel the touch inside your heart? Do you feel his tender care? Have you ever felt his faithfulness in moments of despair? Have you been aware of his helping hands? Do you know he's leading you through? I will walk with you, I'll stand by you, wherever you lead me to. I will follow you, I'll lean on you till the end of days. You were my God, you were my Lord, you're the one that I adore. I will worship you forever. I will glorify your name. You were my hope, you were my faith. I will put my trust in you, oh Lord. I will place my life unto your care and dwell with you forever. I will walk with you, I'll stand by you, wherever you lead me to. I will follow you, I'll lean on you till the end of days. You are my God, you are my Lord, you're the one that I adore. I will worship you forever. I will glorify your name. You are my hope, you are my faith. I will put my trust in you, oh Lord. I will place my life unto your care and dwell with you forever. Tanep koba Laishiba tokong ka züngogo, iba lai nungji ajemdaker külen asenok den tayongzükba tatsüka agütsür. Iba lai nung ya Yakobi Tsüngrem anasa jajabaji junger, aser Tsüngrem anasa jajatsüji nüngdaka ta kuli tajung, kuli tejangja ta mangertem asoshi agütsüba kar asenoki zülua nguogo. Idaki Yakobi agütsüba shisatsütemji, Tsüngrem anasa jajatsüla, kechiba süra bangla, Tsüngrem anasa jajaba taküm jagi mojing noktangteter, mojing nungi pila liteter. Aser ano Tsüngrem anasa jajaba taküm jagi Kibuba nem taküm agütsüteter aser tensa tia ajak ajangdanga oteter ta asüba tangatetba agüja lir. Ano paisa iba lai nung ashibaji, Tsüngrem anasa jajatetra bangla, teti asen tashi maitbatem, aser asen temenentem temai jungkai adoka nguteter ta sür. Anungji nai aser ni asenoki Tsüngrem anasa jajatetra bangla, asenoki asen taküm nung tashi maitbatem tuji angutsü, aser ibaji dang masü saka asen dak temenentem kechisa lirtem ajakji temai adoka anguja ta sür. Ano Tsüngrem anasa jajara bangla, iba taküm jagi asen den aliba nüburtem denjia longjema liteter. Tsüraburtem dena longjema liteter, aser kinungertem dena longjema liteter, mesüra bangla kiyong kinartem dena asen atianu, asen aliba nüburtem rongnungji asenoki longjema liteter. Anungji, Tsüngrem den anasa jajaba takümji kanga dang tongtibanga ta Yakobi yangi kanga dang jangja jembiba asenoki angutsü. Aser item Yakob tesayuba indang tejangjaba nung asenoki angatettsü asoshi sarasadema külemi shisadangtsü yangi tenzüker. Tanü asenoki aki mapang nung, tesüiba mapangtem nung, Tsüngrem tenyar takümtem aika indang asenoki nükshia bilemba takümtem lir. Kechiaser parnoki Tsüngrem den anasa jajaba taküm parnok liasü ta asüba do asenoki metet. Tsüngremi kanga dang ajungketa amshiba tenyartem, item indang asenoki nükshia repranger. Kechiaser parnoki Tsüngrem anasa jaja. Ano tanü putu nunga Tsüngrem den jajaba lenir aika asenoki nükshia repranger. Kibuba den jajatsü atema parnokji asenok dak nungi sempet, aser asenok dak nungi tashi balaka agütsüdi ta asenoki aiben aji bilema parnok dak to rangketa repranger. Aser iba yongji, aiben asenoki parnok amaji melitettsü ama bilema tashi maita tendaktsür. Parnok dak to tashi balaka aliba agi, sempet balalaka aliba agi parnoki Tsüngrem den jaja ta südi ta asenoki bilemer. Anungji kü dakbo, pa dakji aliba ama maliji nibo Tsüngrem anasa mejajatettsü asü ta asüba ya asenoki bilemer aser iba jajanga asenok aiben tashi mai tendaktsür. Saka Laishiba jagi ashir, asenoki parnok amaji Tsüngrem anasaji jajatettsü akoka ta sür. Anungji na ya jajatettsü, ni ya jajatettsü. Süra koma sür, Tsüngrem anasaji asenoki jajatettsü. Iba asoshi sayutsüngir Yakobi telangzüba tajung kar yamai agütsür. Mezüngbuba nung, Tsüngrem anasa jajatsü asoshi, Tsüngrem küboki aidang ta sür. Tsüngrem anasa jajatsü asoshi Tsüngrem küboki aidang. Yakob tapu 4 tukong 7a nung tanem azüngba nungji mezüng lai nungji kodang reprangdangdir, anungji Tsüngrem kübok liang ta shia angutsü. Tsüngrem kübok liang. Mojingi asen taküm raksatsütsü asoshi tetidang nepeta arushir aji. Asenok tajung mekümdaktsütsü asoshi, asenok temaleni metodaktsütsü asoshi, tatidangba balala ajanga aseni jangraba mapatem inyakdakja, mojingji kanga tekülak asü nungji, asenok raksatsütsü asoshi nepeta dang parnoki aji asenok arushir. Anungji iba tashiji koktettsü, aser Tsüngrem anasa jajatettsü asoshi, asenok teinyaktsü ka indang Yakobi yangi jembibaji, Tsüngrem kübok liang ta sür. Tetezü, Tsüngrem nem asen taküm agüjang, submit yourself to God. Tsüngrem nem agütsütsüba indang jembir. Greek o nung submit ta asüba ojang tetezüji, get into your proper rank ta shia angutsü. Ne jenjang shitakba dangi aitba ta idakji shia angutsü. Asenok meimchir ya, mezüng Tsüngremi yangluba mapang to kodang bilemdangdir, pai asenok ya pa mesükba nung pa mesüka alitsü asoshi yangluba ta sür. We are created in His own image. Pa mesükba nung pa mesüka alitsü asoshi yangluba ta. Anungji, ne taküm jenjang shitakbaji kechi süra bangla, ne taküm jenjang shitakbaji pa mesüka alitsü yangluba asünungji Tsüngrem mesükbaji ne taküm jenjang shitakbaji asütsü. Anungji submit süang ta asübaji, Tsüngrem mesükba jenjang jagi aidang ta asür. Tsüngrem mesüka liang ta asür. Temenen inyaktsü jangrabaji tashi kanga dang tulu aji. Saka iba tashi dang nungjagi Tsüngrem tashijisa tulutiba. Anungji shirnoki Tsüngrem dakji chinoker, shirnoki Tsüngrem anasai aruteter item nemji Tsüngremi temenen koktetba tashi balaka aji agütsür. Kodang tamanger kati, Tsüngrem nem taküm ajunga submit aser, na, kodang Tsüngrem küboki aiteter, idangjisa mojingi pa mesüra bangla laji toktsür ajinera ta aser, Laishiba nungji shia lir. Aser item jagi Tsüngrem anasa jajateter. Mojing asen anasa ali tashi, aser mojingji asenoki entertain an asü tashi, Tsüngrem anasaji asenoki melitettsü aser mejajatettsü. Saka mojingi kodang asenok toktsür jendir idangjibo asenoki Tsüngrem den anasa lia jajatettsü. Anungji, timtem aika ajangshiba lima ka nung, tatidang aika agi sünga aliba lima ka nung asenok alidang, Tsüngrem den anasa alitsü aser litettsü asoshi, asenok tila kümang, Tsüngrem küboki asenoki aita, Tsüngrem nem taküm submit asütsübaji kanga dang tongtibang lir. Tanabuba nung, Tsüngrem anasa jajatettsü asoshi, Yakobi mojing nokdangang ta shia angutsü, resist the devil. Yakob tapu 4 tokong 7 nung asenoki züngogo, b nungdo, saka mojing nokdangang, aser pai nenok nungi jina aotsü ta shia lir. Taküm nung mojing nokdangbaji ajanga, tamangertem Tsüngrem dak nungi piladaktsüba aser taküm tia raksatsüba tashi koktetera ta asür. Taküm nung asenoki mojing to nokdangtera bangla, temenen to nokdangtera bangla, asenok dak nungi, Tsüngrem dak nungi asenok piladaktsüba aser asenok taküm tia raksatsüba ajak to asenoki koktettsü. Saka tia maka kaji, tanü tamangertem aikati temenen nokdangtsüji asenoki mejangrarji. Temenen mapaji kanga dang attractive, kanga dang ajung. Aser iba temenen jagi asenok atidangdang, na, asenoki inyaknütsüba, asenoki chinüba, aser asenoki senüba, iba to dang benarua agütsür asünungji, temeneni asenok atidangdang ma ta shitsübaji asenok asoshi tasak. Saka shinoki temenen dang ma ta shiteter. Item jagi Tsüngrem den jajaba temoatsüji agizükteter. Aser Tsüngrem den jajaba asoshi Tsüngremi nangzükba temoatsütemji taküm nung item jagi ngutsüter. Anungji, Tsüngrem anasa jajaba taküm asütsü asoshi, Tsüngrem küboki aitba, aser temenen nokdangtetba takümji asenok asütsübaji nüngdaker. Tasembuba nung, temenen nangzükba, aser temenen toktsüba agi Tsüngrem anasa jajateba dangi anira ta asür. Yakob tapu 4 tukong 8ji ni ano yamai ken azünger. Tsüngrem anasai arung, aser pai nenok anasai arutsü, nenok temenen purtem nenok teka merükang, nenok mulung ana atenba purtem nenok temulung meshitetang ta idaki shili. Yangi Tsüngremer tenangzükba tuluka indang asenoki shia angur. Aser ibaji, draw near to God. Tsüngrem anasai arung. Aser asenoki ibaji inyaktera bangla iba sülenji pa tenangzükbaji, He will draw near to you. Pai nenok anasai arutsü ta asür. Anungji Tsüngremer tenangzükbaji Tsüngremi asenok anasa arutsü aji. Tsüngrem küboki aita, taküm rangben asenoki submit asüba aser mojing nokdangtetba denji, meimchiri asenok temenen nangzüka, shi azübela jangratem, aser temenen inyakyimtemji toktsüba ajanga, Tsüngrem anasai asenoki arutetra bangla, pai ya asen anasai arutsü ta asür. Aser ibaji Tsüngremer tenangzükba lir. Yakobi yangi temenen nangzüka toktsütsüba indangji yamai shia lir. Idaki pai amshiba olen kaji ne teka shidokang ta shia lir. Wash your hand. Aser tanabuba olen ka amshibaji ne mulungjang meshitetang. Purify your heart. Aser idaki pai ne teka meshitetang ta teka indang jembiba yagi, tamanger ka taküm nung, asenok tema tangutsü jakla liro, asenok external behavior indang jembira ta asür. Aser laishirtemi ashiba agi ano, temulungjang indang jembiba jagi, asenok meimchir dak meim jakla, aser asenok asen meim shisatsü, aser asenok meim tangatetba aser telung jakla, na, internal attitude, iba indangji jembira ta asür. Tetezü, ne teka shidokang, ne mulungjang merüktetang ta asüba jagi taküm rangben, na, tema tangutsü jakla liro, aser temulungjang taroktiba nung Tsüngrem tsüngdang mapensabatem kechisa lir, memerükbatem kechisa lir, temenemtem kechisa lir, itemji meshitetang. Tetezü, Tsüngrem dang nangzükang, aser item temenentemji tokjang ta asür. Iba shidokba, aser iba temulungjang meshitetba nung ya, Tsüngrem aser asenok anaprongla shilem lir ta asür. Asen tiyaktsüji reprangdangra bangla, asenok taküm nung ya memerükba aika dang lir. Anungji, item merüktettsü, na, merüktettsü nüngdakbatemji bushitetba, aser bushitetbaji dang masü saka merüktettsü mulungteter, Tsüngrem dang tatok nangzüka asen temenen inyakyimtemji toktsütsüla ta asür. Anungji kü dak koba memerükbatem lir, item memerükbatemji ni bushitettsüla, aser item bushitetbatemji merüktettsü asoshi ni mulungtettsüla, aser iba asoshi tatok nangzüka temenen inyakyimtemji ni toktsütsüla. Aser ibaji ni inyaktetra bangla aji sür külen, asenok nem tatok agütsüba, asenok meshitettsüba, aser asenok taküm tune up sütsüba parjibo Tsüngrem meyong asütsü, kechiaser pai asen anasai arutsü, aser pai asenok aji tune up sütsütsü ta. Anungji Yakobi yangi jembiba tasembuba teinyaktsüji, asen teka aser temulungjang Tsüngrem nem agütsüba jagi, Tsüngrem den anasa jajaba dangi asenok anir, kechiaser idakji pai asen anasai arutsü, asenoki asen teka aser temulungjang meshiteta Tsüngrem nem agütsütetra bangla, Tsüngremi asen anasa arutsü pa tenangzükba. Pezübuba nung, tila küma, ajemaluba ajanga Tsüngrem anasa jajatetra ta asür. Ano Yakob tapu 4 tukong 9 aser 10 ji ni ano odang asenok den züngner. Jashi amang yimang aser chibang, nenok menüba tajiba kümang aser nenok pelaba khuret kümang. Kibuba madang nenok sasa ajemalua kümang aser pai nenok oludaktsütsü ta asür. Pai nenok oludaktsütsü. Yangi Yakobi, Tsüngremi na oludaktsütsü ta asüba tenangzükba den, Kibuba tsüngdang tila küma ajemalutsüba indang tayongzükba tuluka idaki agütsüba asenoki angur. Kenkenbo, asenoki tatidangji asen sasai mela mela koktettsü ta züba züba bilemer aji. Saka Yakobi yangi ashir, ne temenen asoshi, ne aibelenbatem asoshi, mesüra bangla mojingi na atidangbatem asoshi, nai züba züba mebilemi iba asoshi jashiang, iba asoshi mang yimang aser chibang ta asür. Züba züba na kanga careless a, ano pei tashidak alia temulung alemba na overconfident asüba jagi kodanga tatidangji mokoktettsü aser Tsüngrem anasai asenoki marutettsü. Asen tamakoktem, aser asen temenentem asoshi tila küma, mang yima, jashia majep tashi asenokji shitakba temulung memeiba ta asür. Mati tapu 5 tukong 4 nungto kodang reprangdangdir idakto Yisu Khristai shiri mang ayimer, parnok temoatsüba kechiaser parnok seneptsütsü ta shile. Anungji Tsüngrem den anasa jajatsü asoshi, taküm nung ajemalua tila kümer, pei menen asoshi kokoa jashia mang yima chiba Tsüngrem dangi arutsüla ta asür. Tila küma, ajemalubaji meteni, Tsüngrem den anasa jajabaji mapensa ta laishiba jagibo asenok dang ashi. Tatemsa pungububa nung, tangar anema jembiba nungi pela aliba ajanga, Tsüngrem anasa asenoki jajatettsü akok ta asür. Yakob tapu 4 tokong 11 aser 12 ji ni ano azünger. Adianutem, nenok kati ka anema tejembi, shibai pei adianu anema jembir aser pei adianu o bendanger, pai ozüng anema jembir aser ozüng o bendanger. Saka nai ozüng o bendangra, na ozüng benshir masü saka o bendanger ka akümer. Ozüng agütsür aser o bendanger ka lir, oda shibai kümzüktsü aser samatsütsü akoker, pa ka dang lir. Saka ne kiyonger o bendanger na shiba ta iba laishiba nungji asenoki angur. Tsüngrem anasa jajatettsü asoshi, ano asenok teinyaktsükaji, tangar anema jembiba nungi pela alitsüla ta asür. Tangar dang taremzük mesayutetba, aser tangar nüngsen jembiba aser mazüktetba taküm ka dakji, Tsüngrem mesükba ken nungi dang mali. Anungji ibala taküm jagi Tsüngrem den anasa tesendaktepji kodanga meyutettsü ta asür. Mezüng Johan tapu 4 tokong 20 nungto kodang reprangdangdir, nisung kati, ni Tsüngrem meimer, ni Tsüngrem meimer ta shira bangla, aser pei atianu sembara, paji tiyazür ta shia lir. Na? Ne kiyongerjibo nai angur. Nai anguba nisung dang memeimtetra bangla koda aser nai manguba Tsüngrem ka dang meimtettsü ta shia idakji angutsü. Nüngsen dakji temeim mapa tera ka ta mali. Aser iba temenen ya onsara dang tashi tulu aser kanga dang tesashiaji. Nüngsenba yagibo ne dak, ne adianu shibai indang nai jembitsür, pa mesüra bangla la dak aser shinoki angashir, parnok ajak dakji kongshir aser menendaktsür ta asür. Iba yagi nisung taküm ka chakla tepseter. Na, character assassinate asür. Kechiaser nai jembidang pa sasa la sasa defend asütsüsa, idakji laji paji mali. Aser iba la temenenji kanga dang majung asüba agi, Yakobi indang indanga dang, kati ka anema tejembi kechiaser, Tsüngrem dak alaka shinga ya, shinga indang o bendangtsü makok. Aser o bendangsangjibo, ka dang aser ibaji Tsüngrem. Anungji Tsüngrem indang mapaji nai teinyak ta laishiba jagi ashir. Martin Luther King-i temeli mazüoki nüngsen jembiba indang tatishitsü ka yamai shia lir. Ken o meküm dangi jembibaji, ozü tezüng, feathers, pillow nungi agiteter mopung ona alidang pongshia odaktsüba mesüka ta asür. Aser iba pongshia odaktsüba do, mopung do anener külen nai bendendi asüyonga ajakjibo nai kodanga benem marutettsü. Nai regret asüyonga, ibaji nai kinungi dang meinyaktettsü. Nüngsen jembibaji yamaji aser, nai iba tem mejembi mekümtettsü, aser iba nüngsen agi arutsüba tarakjibo aji kodanga chichima aneptsü makoktsü ta asür. Ano kaket zülur, Warren Wiersbe-i kanga dang shisataka o ka yamai shia lir. Asen adianu taküm indang, otsü shitakbaji jangratemtsü meketi lira bangla, aser temeim, ibaji temeim agi nai nembangtsütsüla ta asür. Aser aji joko nai kodanga mebilemtettsüla. Nüngsen melena, temeim aser taremzük mapaji mesayutera idakji lendong lira. Tangarji mejunga kasa, nüngsen mejembitsü, temeim aser taremzük mapa sayutetba jakla jagi, asenok Tsüngrem anasa jajaba dangi anir arura ta laishiba jagi sayur. Anungji Tsüngrem anasa litettsü asoshi, tangar anema jembiba nungi pila aliba taküm kaka asenok aji asütsü merangdi. Temeim atianu, Tsüngrem den jajabaji, ne tembar den temeim agi jajaba meteni kodanga mapensa. Tamanger shia Tsüngrem den anasa jajatsübaji tim aser Tsüngremi ibaji asenok dak nungi akanger aji. Aser iba mapa atalokdaktsüba nung yarisemtsü asoshi, tanep azüngba laishiba nungji tenyaktsü pungu indang shiogo. Mezüngbuba nung Yakob kaket nung ashibaji, Tsüngrem tashi küboki aitba ajanga asenoki Tsüngrem anasa jajatettsü akok. Tanabuba nung asenoki taküm nung temenen nokdangba, mojing nokdangba ajanga Tsüngrem anasa jajatettsü. Aser ano temenen nangzüka asenoki asen temenen toktsüba ajanga Tsüngrem anasa jajatettsü. Aser asenoki tila küma ajemaluba ajanga Tsüngrem anasa asenoki jajatettsü. Aser tangar anema jembiba nungi pila alitsüba indang asenok dang tesayuba agütsü. Tsüngrem den anasa jajaba Christian ka na asütsü asoshi, Yakob tesayubaji timta agizüktera, item tesayubatemji taküm nung mapa kümdaktsü kaka asenok asütsü asoshi, asenok ajaki Tsüngrem dang sarasadema taküm bendanga agütsüdi ta ayongzüker. Tsüngremi pa o ajanga asenok maneni moajang. Iba tekülem tembanga asenok ajak külemi shilem agia maneni Sentsüwangshi Nüji ta asüba ken züngdangba 405 külemi tendi. Menen agi ni alena ali, tesama alar yenzü agi, Yisui menen tsüngden salaja, sentsüwangshi nüji ni angu. Tamaren nü Nüngdaktsü nüji joko malentsü menen agi, sentsüwangshi nüji agütsüsa, tang aser teti pa kü meyong. Alimeim aser tenük merem, tesem parara nungi nüji, ama joko nang nungi nüji pa, kü menen ajak nungi nüji. Tamaren nüji, süngmangtsü nüji, joko malentsü menen agi, sentsüwangshi nüji agütsüsa, tang aser teti pa kü meyong. Asüküm temenen nungi nüji, rongsen benbuba nungi nüji, jakla tamajung aina tok nungi, mejembiteta maren nüji. Tamaren nüji, süngmangtsü nüji, joko malentsü menen agi, sentsüwangshi nüji agütsüsa, tang aser teti pa kü meyong. Tetsübu taten ten nungi nüji, shisa pulu nungi anüji, kü dak nungi yongrak indoktsüsang, kü kümtetdakba dak ni nüji. Tamaren nüji, süngmangtsü nüji, joko malentsü menen agi, sentsüwangshi nüji agütsüsa, tang aser teti pa kü meyong. Asenok ajaki külemi sarasadema iba tekülem shibangdi. Asenok ajaki kidang sarasadema tembangtsü, sarasadem nung bilemtettsü asoshi ni onük kar yamai lemsateper. Tsüngremi asenok tanü iba jenjang tashi, pa taochi nung lenania aruba asoshi Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Iba tekülem nung asenok tendaktsüba asoshi tenüngsang agütsüdi. Tsüngrem o ajanga asenok den jembiba asoshi asenoki tenüngsang agütsütsü. Ano tanabuba nung, koba Budhbar aonung nungi asenok fellowship nung tekülem tenzüktsüba lir. Iba tekülem tenzüka aoba nung Tsüngremi asenok moajang ta shiri. Aser iba ya ajanga asenok asoshi timtem kecha bener marutsü. Saka Tsüngrem taochi ajanga item tekülem ajakji control sa anitsü Tsüngrem nem asenoki bendanga agütsütsü. Aser alima tensa aji tajungba akümba asenoki mangur. Anungji Tsüngremi iba tashidak wara ya asenok dak nungi bener oa dokang. Aser taneptsü agüjang aser alima tensa tajungtiba kümdakjang ta asübaji asenoki sarasademdi. Aser pezübuba nung, tanurtem shinoksa, class 10 aser 12 nung takok tulu ngur. Ano class tasen nung amentsü asoshi lir, Tsüngremi ano parnok ajungketa, Tsüngremi yaria takok ngua aoba takümtem südakjang ta sarasademdi. Tamakoker asen chirtem kar lir, anungji Tsüngremi parnok nema aji teimla agüjang aser tajungtiba nung, ano iba nungji ajemdaker külen taküm jenjang yanglutettsüsa Tsüngremi yariang ta asübaji parnok asoshi sarasademtsütsü. Anungji asenok ajaki külemi sarasademdi, ni tama atemtsü akok saka kidang kibong nung shinoki sarasademer, nenoki sarasadem tembanga aji iba sentep tembangtsü asoshi mepishir, külemi sarasademdi. Kodaker Tsüngrem, Iba tekülem tepiyong na onok lenaniba aser na onok moatsüba asoshi onoki ne nem tenüngsang agütsür. Kibuba onok taküm aser kibongtem, tanü iba jenjang tashi nai lenania arogo, ne temoatsü ma nung na onok ani aser na onok moatsü, anungji Kibuba onoki ne nem tenüngsang tetushi konang ajunga agütsür. Kibuba Dimapur Ao Baptist Arogo nung, Budhbar aonung nungjagi, fellowship nung aonung sentepa onoki agia aotsü tenzüker. Anungji Kibuba amangertem asoshi, iba tekülem ya temoatsüba mapang ka südakjang ta onoki ne dang sarasademer. Aser iba onoki sentepa tekülem agiba ya ajanga, onok rongnung timtem kecha mataloktsü, Oba nai onok aniang, nai onok control sang, aser Kibuba taküm Tsüngrem na onok tekümzüker sang ta onoki ne ket nung dang bendanga tokja sarasademer. Tanü alima tensa tashidak tulu agi, onok teinyaktsütem aika meinyakteti, onoki tetsübo, aser Kibuba taküm Tsüngrem mesatemba agi onok alena lir. Anungji Tsüngrem, iba situation ya, ne ket nung Kibuba onoki bendanga toktsüra, nai iba ya salajang, aser Kibuba taküm Tsüngrem akia ama tajungtiba nung onoki sadok sadoka, ne wadangtem aser onok taküm mapatem inyaka otettsüsa, situation tajungba kati na onok benarujang ta Oba ne dang sarasademer. Kodaker taküm Tsüngrem Oba ozü jalajaba sütem class 10 aser 12 nung shirnoksa takok tajung nguogo. Ne tenüng asanger, nai yariba, nai moatsüba ajanga. Anungji ne dang pelar, ano maneni Kibuba parnok class tasen nung zünga tenzükdang, Tsüngrem nai parnok nem takok agüjang, aser yamaji parnok taküm nükji nung tonga otettsüsa Oba nai yarang ta sarasademer, ano tamakoker kar lir anungji Tsüngrem, tamakok nungji taküm metembanger. Saka Kibuba taküm Tsüngrem, idakji ajemdaker ano tali tajungba inyaka aotsü asoshi Kibuba tenzüker asenok, Tsüngrem teimla agüjang, aser nai parnok nem takok agüjang, lenmang tajung nai parnok nem sayuang, aser Kibuba taküm Tsüngrem discourage masü, Kibuba taküm Tsüngrem ne dak teimla ngutettsüsa Oba nai yarang ta sarasademer. Kibuba taküm Tsüngrem ne o ajanga onok den koba jembiogo. Na anasa jajaba taküm ka onok süra bangla, Kibuba onok asoshi nai anaba lutsütsü, aser Kibuba iba asoshi ne tenangzükba temoatsütem aika dang lir. Anungji Tsüngrem tamangertem shinokisa ne o angashiogo, ne den jajaba na anasa aliba temoatsü akaba taküm kaka sütettsüsa Oba nai yarang. Ne nem tenüngsang agüja sarasademer Oba na mulungsang. Amen.